phooj ywg sawv daws tsoom niam tsoom txiv kwv tij, phooj ywg sawv daws na, tsis hais nyob rau sab teb chaws twg na, nyob zoo rau nej sawv daws. Hnub no ces peb cov kwv tij yawm yij yawm dab tuaj mus txhom ntses noj si no ces kuv ho xav tias muab yees rau peb sawv daws tau saib thiab, muab yees rau peb sawv daws tau saib thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws ho txhob maj tso kuv tseg nrog peb saib seb chim peb txhom puas lab ntses noj cas kuv thaij rau peb sawv daws tau saib nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tuaj txhom tus dej no, tus dej no ces yog tus dej Nab Thuam na, peb lub zos Nab Thuam ces tus dej no yog dej Nab Thuam no na. Ces ua li yam hais tag hais dua tsoom phooj ywg sawv daws txhob maj tso kuv tseg ib chim peb txhom lab ntses li cas thiab tsis laib los kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib na. Peb tuaj tus dej no muaj ntses tas. Muaj ntses tas siab. Ib tug ntab ntab ko. Muaj ntses tiag. Sib pom ib tug los. Ib yam tus no mas peb yog lab ntses noj. Peb tuaj tus dej no puag pem na. Muaj ntses kawg thiab na. Peb nyuam qhuav los nqis kiag tus dej no, twb laib ob peb tug na, nyuam qhuav los nqis kiag ces nqis kiag ntawm qhov uas kuv thaij thaij ntawd ces peb los kiag pem no lub pa thib ob. Peb tua ceev, peb tsis maj mam tua, peb tua ceev ceev ces tus laib no ces twb yog laib ntses kawg na. Laib tus loj neeg kiag no, no peb hu ntses pas xoom. Peb tseem tua ntxiv mus yav no puag pem ub. Ib chim mam li thaij thaum peb los coj los ci rau sawv daws tau saib na. Tsoom phooj ywg sawv daws txhob maj tso kuv tseg nrog peb sib caum mus noj ntses ua si lom zem no na. Tam sim no ces peb coj los phais, coj phais coj los ci noj. Txhom tau ob xuab moos no ces laib qhov no, laib cov loj kawg thiab na, peb coj los ci noj. Phais ces peb coj ci noj xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Nkawd tseem suav moo pem no na, cuab ib lub moo no ces nkawd tseem mus suav moo no thiab. Peb rauv taws rau qhov no na, rauv kiag rau ntawm peb coj tso taws no na, rau qab ntoo no. Peb rauv taws no ces peb yuav ci ntses noj na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws ho npaj saib saib chim peb ci ntses seb ntxim qab mus cas thiab peb noj ho ntxim qab mus cas thiab na. Tam sim no ces coj los ci no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ci peb tsham. Peb tsham ntses loj sim neej kiag na. Chim tau ces ntxim qab sim neej kiag na. Ob tug no thiab, ob raj no thiab, ob raj no thiab. Ci peb tsham no thiab, tseem yuav ci ntxiv thiab. Qhov no yog qhov ci ua ntej xwb no qhov no. Ib chim peb ci tau peb noj mam li rov qab thaij rau peb sawv daws tau saib na, mam li yees ua zaum kawg rau peb sawv daws tau saib na. Tam sim no ces ci tau ntses thiab hau tau ntses ces peb yuav noj su na, peb yuav noj ntses na. Cov hau cov tso rau ob lub qhov xyoob no, ob tav xyoob no, cov hau na. Tshuav peb tshav ci pem no na. Ci tau ob tshav siav, tshuav ob tshav peb tshav ci pem thiab. Ntawm no tsoom phooj ywg, los nrog peb noj lawm. Rau mov noj, tsoom phooj ywg sawv daws los nrog peb noj na. Los na, tsoom phooj ywg sawv daws los nrog peb noj na. Peb noj ntses na, peb tuaj noj ntses ces peb noj cov ci tus ntej, cov hau tus ntej na. Los nrog peb noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Mej noj ib hli ho mas noj tag thiab. Tsis muaj diav li yom. Haus kua li. Ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws, peb noj mov tsau ces yuav mus txhom toj los mus ces yuav mus tsev los mus na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los ntsib nej no, lub sij hawm tshiab peb sib ntsib dua na. Thov kom sawv daws nyob qab nyob zoo na. Ho pab txhawb nqa kuv thiab.